Kal 10 ni 7na, ka pumpi Topa ading ahi hi. Pulak ding, pulak khawm ni. Ka pumpi nate pen dikna bawl nadinga Pasian vanzat, Pasian nasepna le ama minthan nadinga ki-ap ahi hi. Rom a lian 6 a neu 23. A hoih lo vanzatte bangin mawhna bawl nadingin na pumpi nate uh zang kei un. Misite lak panin a nungta kikte na hih manun na pumpi nate uh zong a hoih vanzatte bangin dikna bawl nadingin Pasian pia un. I pumpi nate Pasian tungah apin, Pasian aw, nang zangin i ci hi. Tua khit a kipan biakinn sianthosakna ding tavuan i nei pah hi. Paul in a laigelhna ah pumpi pen numei pasal kikala thangtat nading hi loin Topa ading hi a, Topa zong pumpi ading ahi hi. Korin masa lian 6 a neu 13na ah na ci hi. Tuhun ciangin numei pasal kikala thangtatna pen kiten ma a lupkhopna kici ziau ta hi. Ahi zongin Pasian muhna ah hih mawhna tehna pen kiamzaw tuan lo hi. Pumpi pen kiten ma a nu le pa mawhna bawl nading hi lo hi. Pumpi pen Topa ading ahi hi. Tua banah Topa zong pumpi ading ahi hi. Bangzah in lamdang hiam? I pumpi Topa i piak leh Topa zong i pumpi ading hi pah hi. Paul pen mi thuman le thutang mahmah khat ahih manin nuntakna tawh kisai theihhuai thute mite kiangah gen tangtang hi. A laigelhna ah numei pasal thangtatna nusia un. Mi khat in a bawl mawhna khempeuh pumpi pualamah a om hi. Ahi hangin numei pasal thangtatna a bawl mi pen ama pumpi tungah a mawh ahi hi. Korin masa lian 6 a neu 18. Mi tamtakin hih Lai Siangtho deihna pen nu le pa mawhna bawlna pana piang thei natna tuamtuam gentehna HIV, gonorrhea ahih kei leh syphilis pana kidop a kulna a gennopna hi ci uh hi. Hih natnate pen nu le pa lupkhopna pana hong kipan hi mah hi. Ahi zongin Paul i gennopna thu pen tua ciang bek hi lo hi. Thangtatna nam khat peuhpeuh in i pumpi cidamna pen siasak thei hi. Tamveipi tak tapidawten cidamna lunggulhin zong napi-in a ngah lohna hang uh a bulpi pen thangtatna hang ahi hi. Tua dan a tuakkha tampi tak nuntakna pana Pasian kalh masak thu in ama kiang pan damna i lak ma-in i natna a hang bulpi kantel masak phot ding le tuate hanga kisik kikkikin bawlphat theihte bawlphat masak phot ding ahi hi. Thungetna. Topa aw, singlamteh tunga na gualzawhna hangin lungdam hong ko ing. Ka pumpi Topa tungah apin, ka pumpi nate dikna bawl nadinga Pasian vanzat, Pasian nasepna le ama minthan nadinga ahi hi cih ka pulak hi. Amen.